Father's Day in Chinese language， 用汉语怎么说父亲节 ？Father's Day， 同学们请跟我读 ，Follow me。Father's Day，Father's Day， 父亲节，父亲节，父亲节 ，Happy Father's Day， 父亲节快乐，父亲节快乐。